Anom na residensya sa Libmanan, Camarines Sur natumtum nin kalayo. Asin sa upang kasulo ana irehistro man sa Daet Camarines Norte sa pagbukas kan obserbasyon kan Fire Prevention Month. Yan ang tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb. Jess, tiyempo nga ni sa primerong aldaw kan Fire Prevention Month, may naitala na tulos ang BFP nindo ang insidente ning kasulo sa Camarines Sur asin Camarines Norte. Sa Libmanan, Camarines Sur uminabot sa third alarm ang kasulo huli sa kusog kan kalayo. Mahihiling sa video ang pagbungkaras kan makusog na kalayo sa nasusulong harong na ini sa Zona 2 Barangay Libod 1 sa Libmanan, Camarines Sur. Mantang ang kataraid harong dai na mahiling hulita entero ng kinakanin dakulang kalayo. Makalihisan pirang minuto, nagabot na ang personahis kan BFP Libmanan, alagad huli sa kusog kan kasulo, kinaipuhanan ninda ang tabang gikan sa kataraid banwaan. Nagresulta ang insidente sa pagkatumtum kan anom nakahaharungan nakadaklan pagsasadiri kan pamilya Agnas, na sangunyan sa hampang kan sa indang nasulong residensya nagtitinir. Segun Kinori Vic, maturog na kota sindakan magpuunan kalayo alas 8 kasubanggi. Nagluwas naman kami, ta si Agum nga ni, turog naman pala, nagkukuraw na si Aki ko pa, magluwas ka na nga ni dyan, yun na to, kaya may ako na isalba. Nadamay man ang harong ni Adorasyon kung saan naubos subuotan mga pigtago niyang paroy asin abuno. Masakit sa loob, ma'am. Nangyari sa mo. Sa isama lang kami na nag-uuma, maski paano, sakripisyo makapaghanap buhay. Sigun sa investigasyon kan BFP, overloading ning saksakan ang posibleng pinagikanan kan kasulo na nagpuon sa saro sa mga natumtum na harong na tiyempong mayon tao sa laog. Marikas na naglakopan kalayo huli ta apuera sa gibo sa light materials an harong, makusog man subuotan duros. Pigkakarkulong na sa 200,000 pesos ang kantidad kan danyos. Kung may tao po sa harong, maagapan. Kasi dikit pa lang, mahihiling, apod na ng respondi. Pag mayo po kasing tao, talagang lalabas muna ang kalayo. Mientras tanto sa banwaan nin Daet Camarines Norte, nairehistro man ang kasulo sa sarong motor shop sa Purok 3, Barangay Kamambugan. Nangyari ang insidente makalihisan aktibidad kan BFP in koneksyon sa selebrasyon kan Fire Prevention Month. Tulos man na nakaresponde ang mga otoridad dalan nganing ang kwarto sa nasubuot kan may sadiri kaini, ang nadanyaran kan kalayo mantang mayo man nin nakulugan sa insidente. Pigtutubodang ang linya kan kuryente sa lugar ang piggikanan kan kalayo. Kung magkakaroon po ng mga kaganapan gaya ng pagkasunog, agad po kayong tumawag dito po sa amin tanggapan para maaga po kami makaresponde sa inyo. Jess, sa Libmanan, alas 10 din bang ginakan ideklarar kan BFP ang fire out. Asing siring kan sa Daet, mayo man ni naitalang nakulugan sa insidente. Ang kahaputan na sana para sa pamilya Agnas, paano na sinda mapuon liwat na magkakaiba pa man giraray. Balik sa imo, Jessie. Josh Mabalos, Veb.